dirantiko anambi vulunga za matwe aso lafanga mtikari. La musique. Mettez la musique. Coucou. Coucou Djabé. Ça y est, brave. Femme rave de oud, va. Justement en direct, bit. Ça va? Zach mila me andou hela zale. Na miskilia, na tiskilia za. Ça va na reo? Tukiki, mi moe na reo. Miandry lera za ela loatra za fa tuhody coucou Valentine coucou zay mana direct bet fana fa te imboe za te tuki kara bravo oh zalay uzay majingang zay oh zalay zay existe mteny hoe ma sœur mon frère itanareo o bolagna aminay zay amitsika bako za amitsika fotaka mavoafé zany mahazo valahagna miravoravoana masera miravoravoana mon frère mandravaran'olo fotaka mavoafé mavoa valahagna fasiky koa fa avy amin'ny fety io tsy maintsy midika amin'ny valahagna agny o bolagna zany raha mahazo omby joby mahazo omby malandy e forfangetony zany tsy hiova koa forfangetony tsy hiova pardon fa c'est mari gros mot izy karaha zay miravoravo aza malahelo atsika koa fa misy raha mandalaka rehefa manova misy moral ravoravo miasa atova activité jiaby karaha zay zay amizay fa miandry lera andianako za ravoravo loatra zay en direct andesiko mitokiko tsendriky zay izy koa atsika mahita namagna malahelo aza mirodogna hitanareo atsika gasy tia raha hafahafa atsika za mba agnatiny fa za ndraiky tsy hidriky amizany hitanareo amin'ny pays jiaby regny ata amin'ny pays africain regny ireo mipartage partagendreo raha manjary raha tsy manjary izy ero hoe partagendreo fa atsika gasy raha tsy manjary to partage tsy mety havako tsy mety karaha zay zay amizay ravoravo hoe agny ravoravo ary rayano zay ary mafilany cadre ho zay hitanao raha mahazo omby joby mahazo omby malandy tsy maintsy ana mitokiky ny anty amaraina mbo mitomagny ana mitomagny ny anty amaraina mbo mitokiky donc azakiva ny fiaigna havako jiaby azonareo maro raha nandianako izy eto expérience boko za mbo agnano livre expérience jiaby nataoko nahazo zao raha nahazo zao maviavy za donc za koa surtout anatsika vehivavy jiaby azakivy amin'ny fiaigna karaha zany zay raha ambarako fa maro raha andalovagna avy amin'ny tany azakivy ary aza malahelo na indra mandalo aza malahelo zany courage atsika vehivavy jiaby lehilahy koa karaha zany koa courage atsika jiaby karaha zany kokoa zoko voangy chacha hitako anao io karaha zany ravoravo raha iny nahazo izy ery za ravoravo eto raha nahazo za mbo hazo anao raha nahazo raha ihany re mbo hazo azy io tsy maintsy la roue itourne tout doucement ozy mivazaha la roue mihodigny ata hela mihodigny fo mihodigny fa za magnanatra anareo vehivavy jiaby namako na mitia zao na tsy mitia za biso jiaby anareo tiako na mitia za na tsy mitia za tiako jiaby anareo tiako tsisy ankanavaka atsika jiaby vehivavy zay donc aza mba manimbitimby na manao koa fa azondraha ianao ravoravo non aza manao raha karaha iny fa tsy mety parce que atsika samby vehivavy jiaby fampitsindro atsika samby vehivavy fampitsindro
zay raha ambarako anareo zany. So dia anao mandeha mahita namanao azon-draha ary anao mandeha mitokiky, mandeha no aza manao iny fa raha navoa azy iny mbo hahazo anao koa. Raha exemple zany expérience nataoko raha zany. Donc attention. Atsika tokony samby malahelo izy koa misy namanao azon-draha na lehilahy zany na vehivavy, raha nada raha vavy zandry zoky. Donc mitandrema, courage atsika, courage. Fotaka mavoa feo zao fotaka fasiky mahazo afety izy mbo mandeha valagnanao agny. Raha mahazo omby joby mbo hahazo omby malandy. La roue ça tourne tout doucement. Donc courage atsika jiaby masere tsisy ankanavaka na mitiazana tsy mitiaza. Lehilahy koa karaha zagny raha nada zandry zoky. Courage atsika jiaby. Bisous, ndihody za. Je vous aime. Jiaby. Zay akity teny voloko ty fa misy olona na commentaire tata moaly. Anamba mitaka zay tsy volona. Voloko ni kikisako fa izy ty zany. Nanao perrique. Ni kikisako. Nanao perrique mais vrai cheveux. Atsika tsy manao perrique n'importe quoi karaha raha fia regny. Vrai cheveux. Coucou jiaby. Za io za tina vete vokany. Boko anareo so gaga. Anareo mbola manomtogno agnarako fa MT tsy za MT io. Za tina VT fa tsy MT. Tina VT fa tsy MT. Ok? Bisous jiaby namako. Na mitiazana tsy mitiaza bisous. Tsika jiaby. La nuance Dieu, je m'en fous. Merci maman, merci papa. Nter kaza. Fazini. Iwe zaona na salady, isakafunay matinali. Tomate, maïs, tsakotsako. Et du thon, boiton, poisson raigne. Et mozzarella après les endives. Oui. Maïs, mozzarella, tomate, du thon. Avec des vinaigrettes, citron. Et voilà, bon appétit. Bisous, ciao, bye, ciao. Tier foot anareo Coucou. Bonsoir Faïk. Fahali. Ça va nareo? Coucou. Ça va madame jiaby namako, vehivavy jiaby namako. Misy foot aminay ty. Zahay ndeha hijery zanako raiky. Ilay misy somony. Bien sport. Coucou, ça va toi? Merci pour le cœur. Ndana rin disco tsanga-tsanga. Ndana rin disco tsanga-tsanga niya. Tsanga-tsanga. Namako fangatiny yung
Bien sport. Oh, ça sent la transpiration. Tu m'as l'air un petit peu en retard. Ah voilà, j'avoue. Silouane, il nous a trahi, Silouane. C'est fini? Non, non, c'est la finale. Ah ok, d'accord. Mais il nous a trahi, Silouane, quand même. Vous avez laissé faire. Il a trahi Silouane. Hop, papa. C'est fini? Et you Arzan. Hizo ekipa ni Arzano, creio. Coucou Sissi. Ça va. Naba, coucou Naba, merci. Hindi ko na rin. Saya jira kita.